Tawakan. Peureulèe tapaham lé tanyoe. Pih di antara laén peue tuléh di sinoe uroe nyoe jih. Ivan Swieten, bansa Aceh saboh bansa nyang hana mungken peutalo lam sie prang. Jih sibagai sidroe ureueng militer nyang meunan icok sikap. Ureueng Aceh beuhe lagèe na, hana teumakot keu maté, han keumah tabong prang. Pih sinoe uroe nyoe jih ureueng ahli ileumèe jiwa. Peue tuléh lé jih? Ureueng Aceh han ék tapeutalo kareuna jih rasa droe mulia that. Ureueng Aceh na superiority complex. Nyang dua peugah tadi. Superiority complex. Jih rasa droe ateueh nibak geutanyoe Belanda. Geutanyoe Belanda awak kafé pike nyang peue. Ureueng Aceh jameun nyoe ka kafé nyan ka geungieng miyueb. Hana teumakot geuh. Hana geupeumulia, hana geuseugan. Maka lé sinoe uroe nyoe, meunyoe peurasaan superiority complex ureueng Aceh nyoe gohlom keumah tapeuanco, han keumah tapeutalo jih. Jadi rahsia ureueng Aceh, keukuatan ureueng Aceh kareuna geurasa droe mulia. Meunurot sinoe uroe nyoe. Nyang keu ipeugah jih nan, nyoe peurasaan superiority complex payah tapeuanco. Kiban peuanco? Ituléh. Watèe tadrop ureueng jih nyan, tainayai, tapoh, tapeumalèe, tapulhon, tapoh beusakét lagèe na kiban? Ubèk tuwoe. Watèe lheueh nyan jih hana lé peumulia droe. Nyan barô keumah tapeurhot seumangat ureueng Aceh. Nyoe sidroe ureueng ahli agama. Ijak marit lagèe nyan, nyan ijak peugah. Kon jeuet that ureueng nyan. Kadang awak panglima prang, jeuneural-jeuneural kheun nyan hana peue. Nyoe jih sidroe ureueng nyang peugah droe ureueng ahli falsafah, ha? Ureueng ahli agama Islam lom, sidroe ureueng orientalis. Nyan ijak peugah anjuran keu peumeurintah Belanda. Kalon kiban munafék. Nyoe ureueng hana akhlak. Ha, tapi nyang peunteng peue? Belanda hana ipeugah lagèe nyan. Betapa kiban Belanda nyang bansa Eropa, bansa Eropa jih mantong na halôi peurasaan bacut tabandeng ngon bansa Jawa. Peue nyang jijeuet peugah lé Belanda ateueh ureueng Aceh, ka ipeugah lé Jawa ureueng nyoe. Watèe idrop ureueng Aceh meurdehka, inaya, ipulhon, i macam, ka tateupeue kan? Nyan mandum taktik dari sinoe uroe nyoe ngon peurhot seumangat ureueng Aceh. Supaya superiority complex bunoe beujeuet balek, beujeuet keu inferiority complex, beujirasa droe dihina, beujitabek Jawa. Belanda han ipeugah nyan, sabab meunyoe ipeugah lagèe nyan, le that ureueng protes nanggroe jih. Tapi meunyoe Jawa peugah, inoe soe nyang protes? Pakon kiai-kiai Jawa dum nyang ya pai doa macam-macam, pakon hana iprotes? Pakon ipeubeuna peue nyang ipeugah lé teuntra jih di Aceh? Na iprotes? Hana. Nyang keujeuet, nyoe buet geutanyoe psikologi batén meusambong ngon lahé, ngon prang, ngon teuntra. Buet geutanyoe keuyakinan agama geutanyoe nyoe meusambong ngon buet prang. Nyoe dumpeue payah tapeusaboh nyoe. Paham agama geutanyoe, paham seujarah geutanyoe, paham ileumèe jiwa, paham ileumèe militer, nyoe mandum meusti tapeusaboh beuna bak geutanyoe. Hanjeuet gadôh-gadôh lé. Sehingga tatu'oh suson barisan, tatu'oh suson pasukan bak tahadap musoh. Dan hanjeuet hana tateupeue Jawa nyan hana dum beuhe Belanda, hana dum carông Belanda, hana dum teuga Belanda. Nyan, oleh Snouck Hurgronje, deungon pasti lagèe na ipeugah nyan ureueng Aceh na superiority complex, rasa mulia droe. Dan meunyoe rasa mulia droe nyan hana keumah tapeuanco, han keumah tapeutalo ureueng Aceh. Nyan bandum opsir-opsir Belanda nyang na seumiké ipeusabét ata nyan. Ipeubeuna. Dalam buku Marechaussee in Aceh karangan Kolonel Schmidt, ituléh inan. Peue ituléh jih? Nyang ureueng Aceh ingieng geutanyoe Belanda lagèe asèe meukeudè. Ituléh nyang keudroe. Ureuëng Aceh ngieng geutanyoe Belanda geuasèe meukurab. Dihina-hina di dalam pandangan ureuëng Aceh. Nyan Snouck Hurgronje, Schmidt, awaknyan jeuet basa Aceh nyan mandum. Jeuet iteumuléh ngon basa Aceh. Jeuet ikarang buku ngon basa Aceh. Nyoe mandum peureulée beujeuet keu iéleumé geutanyoe uroe nyoe. Kareuna geutanyoe uroe nyoe taudeb dalam prang, taudeb dalam konflik nyoe. Dan prang nyoe, haru-hara nyoe, nyoe ata tateurimong pusaka Belanda nyang jak ba phon keudeh u Aceh ilée. Pakriban indatu nyoe keumah geuatasi Belanda ilée, nyan iéleumé nyan hana jihan beuna bak geutanyoe uroe nyoe. Mangat tatukri pakriban bak talawan Jawa, supaya propaganda jih bék na peungaroh ateueh geutanyoe. Hubongan geutanyoe Aceh ngon bansa Belanda gét that, gét that rapat. Belanda gét that ituri geutanyoe, pakon gét that ituri? Kareuna geutanyoe ka tameupaké ngon jih ka dumnan treb, ka tameulhö ngon jih ka dumnan treb, meukeuturonan-keuturonan. Jih teureupasa ituri geutanyoe, geutanyoe teureupasa taturi jih. Keuneulheueh, pat le lagée na rugoe geutanyoe oleh kareuna hubongan prang geutanyoe ngon Belanda hana beutôi-beutôi karab siabad. Pih na cit keuntungan jih uroe nyoe. Deungon kareuna nyan geutanyoe tatusoe droe teuh uroe nyoe. Ka jeuet tapeugét analisa ateueh droe teuh. Jeuet takupas jiwa droe teuh. Tateupeue peue keuleumahan geutanyoe dan peue keukuatan geutanyoe. Dan meukanyan hana tateupeue. Nyoe mandum beutapeugét keu iéleumé uroe nyoe. Ulée geutanyoe Aceh Merdeka nyoe ka tapeugét keu iéleumé. Lam makna strategi, dalam makna politik, dalam nanggroe, dalam nyoe jeuet keu meuneumat geutanyoe. Sehingga prang ngon Belanda nyoe saboh rugoe geutanyoe, tapi saboh untông cit. Untông dalam makna prang geutanyoe ngon Belanda nyoe ka taturi droe teuh, soe droe teuh. Bansa geutanyoe ka lheueh geuujoe dan geutanyoe ka leupah nibak ujoe nyan. Indatu geutanyoe ka jeuet keu keureubeuen dalam ujoe nyoe, tapi ka geutinggai geutanyoe dan geutanyoe ka mantong tateupeue peue nyang ka teujadi. Sehingga tatuoh udeb uroe nyoe, hanjeuet merdeka, hanjeuet mulia, hanjeuet na superiority complex. Dan tatukri maté cit, pajan tamaté. Nyoe tamaté bak tapeutheun keumeurdekaan. Biet-biet lagée Jawa hana tabi idin jak jajah geutanyoe. Dum Belanda hana geubi idin lé indatu geutanyoe, Jawa peue lom hana mungken tabi idin lé geutanyoe. Geutanyoe leubeh peucaya keu droe teuh jinoe watée lheueh tamuprang sireutôh thon ngon Belanda. Geutanyoe ka tatusoe droe teuh. Nyoe mandum peureulée geutanyoe hanjeuet tameucre lahé batén ngon indatu teuh. Nyang keujeuet, seujarah Prang Aceh. Nyang ka tameusyarikat geutanyoe, seujarah Prang Aceh nyan ata Aceh dan ata Belanda. Dan na Belanda nyang angkée lagée nyan, lagée H.C. Zentgraaff nyang tuléh buku raya. Peue tuléh jih? Nyoe Prang Aceh ngon Belanda, siteungoh ata Belanda, siteungoh ata Aceh. Imeungaku jih lagée nyan. Lé sabab nyan watée peue ikheun dalam buku jih. Watée ituléh buku nyoe, nyoe buku nyoe pih meuasoe haba-haba ureuëng Aceh. Kon haba ureuëng Belanda mantong. Nyoe atra nyoe mandum beukeumah tapeuyum lé geutanyoe keuturonan Aceh uroe nyoe. Nyoe keuwajiban geutanyoe, kon keuwajiban Jawa. Nyoe keuwajiban geutanyoe tabri peundidikan nyoe keu aneuëk geutanyoe, keu ureuëng aneuk miet muda-muda Aceh. Dan nyoe kon peundidikan nyang item bri lé Jawa keu geutanyoe. Dan hana itu'oh bri pih jih, kon atra jih. Nyoe payah lôn teugon lagée na, peukara geutanyoe hanjeuet meubahu-bahu bak seumiké ngon Jawa. Dalam seujarah, dalam politik, dalam ekonomi, dalam agama, sapeue hanjeuet na meubahu-bahu ngon jih. Sabab teumpat neuduek Jawa, boh dalam makna seujarah, boh dalam makna geografi, nyan meulaén that ngon geutanyoe. Meunyoe nyoe hana glai, sapeue hana muphom lom.